Chu chepakreng era jat ase, arni aphan ingthum dampo pulo nepei aphan. Ingthum damlang guys, arni aphan hedi nepei pondet so. College life lo, ne senior lo lake. Chumiti ma. Chumiti ma. Very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke Sunday, amat ardi aphan hedi si karkli pi. Dipo. Ardi 10 months kepleng lasi alangphan hedi si karkli pi, bosang karkli langpi. So, nanglitum bojar dam-ik puso. See you after some time. Aphi aphan ma. Niplang ni. Hai, Papa. Bojar dam-ik di itum ke. Papa. Ardi kulu. Ardi kulu. Bojar dam-ik di itum ke. Hello everyone, itum ke Borthol bojar again. Borthol nangkelelo jo, bojar nangkelelo jo. Ardi kulu, Papa. Rangjili. Dipo. Langpi je, tum langpi. Okay na, pon hala ta ya. Ardi amek jangdon ma netum ke bojar dunjoklo jo. Ardi amek jangdon ma gari arlo chinghong dinglo ardi apo aphan. Ardi apo ke gari kin ga, ardi apo ke ok kenam damlo. Haji ta hoi, jahaji. Ethe si kapho. Ethe si kapho. Ador kapaso. Jo, oi. Kilu ta do jo. Chumiti ma. Chumiti ma. Aning hang ading do. Chumiti ma, aning ke ho. Jirsong hanang ada titi. Si karkli ahan, uvai, phak-ok pen hen up. Labang ke non kachovet ahan lo, labang ke ok aphu, uvai, kemo-an kecho ahut lo. Nente kecho kevet kecho me hedi. Ardi awan ta cholap pu niki. Chomepik an lo. Uvai han. Mwah. A very good evening to you all and welcome back to my YouTube channel. Nijor bitum ke vangde, nite tum te phudang lapen ke hedi. Ne hostel kedo college hut hostel hedi, alang ke anta Rasinja, ne abang ke Serdihun, sitame ne senior lo mati di. As we both are from West Karbi Anglong, alang ke Sarsenot, ne ke Satgaon, anta netum hadak chechinilo. Lake nelitum Nancy lo de, non ke neneng lo he, alang ke Rongpharpi ne Timung hem si nangkele pulote, obviously he is my nenghai now. Nangkejo. Sa kejo na. Dhunia he tu pang nan he, hala kuku bhara he dak lon he. Sab sab ka itu. Oh. Mili hem lang ma son son. Ih, la tiki. Amo ko cho-elo, lote cho-elo, sa cho nangpo. Ve mati. Vang ve halo. Ih. La neneng first time lo kevang jo. Oh, si first lang ne vang lo. College life along ne senior lo lake. Te Nancy. Mama Punsir. Ete. Hello, di. Very good evening to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke nete atum kevang jo nangkejo. I'm so happy they are coming. Vang. Apunsir. Uju, uju, hala lang thidun tha kong-er along ta. Chitut plakji, chitut plakji. Hapu ke ingting o de po, hapu ke ingting o de. Chinghon. Chinghon. Sar Chinghon. Pu Chinghon. Ba. Tete bang o, chithan. Manang han choi. Manang han choi na pan choi. Glass along si aning ke dok kata si theng lo. Aning arong. Aning arong lo, aning ta. Aning arong. Cho ik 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 ik. Mami, dah nak dah halan tadi dia. Di. Nang starting bu dia tu juta. Mili ke kor jangan. Aju di. Ini kalau ada si Richard lah. Clap, clap, clap your hand, clap your hand. Ekta 29 rupees ni paham itu. Ani sini 19 rupees ke tapi. Wala, Airtel yang tapi na tapi. 1 GB. Airtel ta jiba lo ni. 29, 29 is 2 GB. Wala. Clap, clap, upe, oh, ning karong ya, di he, di po. Wala, Airtel yang tapi. Clap your hand, clap your hand. 8472. Nang recharge ya. 8472. Adi, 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 lason bang lo, saya ba. A very good evening to you all and welcome back to my YouTube channel. Non si lang achinglu nepei hedi ardi aphan ahem kepondet. Non ne ardi aphan ingthum dampo pulo. Chu chepakreng era jat ate ardi aphan ingthum dampo pulo nepei he. Tebok han mat hedi pondet, non ingthum dampo pulo, chingtum pu ano ne lang achinglu isek. Nepei abang ke ardi aphan. Ha, dak pondet nepei atum he. Isi chichet lo mati di, krengdap chet lo komarli non ke. Ingthum dam lang guys, ardi aphan hedi nepei pondet, so I'm going to get my son. Dipai aphan. Arvak ta dipai nang nangko puma bang nephan nangchong un-e ong ma hedi hem pondet. Ne ma lang chinglu ajat mat he. Phang okpik mati di. So, dipai atum hem an damlo.